Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, cúkkurbar, 2022 Epril. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añárar ARU r Director General ziba Doctor Wakar sáb, íba entekal óiye de yián ói, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah íbaye, íbare, íbar guná hátaré maf gorí douk, íbare Allar mazé ajor azim douk. Zedún goijjé, zeddúr goijjé, íbar zoriya zeddúr óiye, íbare ónora íballá magfiratolla dua goró. Baki duniyattú furai giyé de yián ói. Pennsylvania time 10 baze 3 minitor mazé. Amerikar íba táke de city yiánor nam, time 10 baze 3 minitor mazé. Toi ónora dua goró, baki íbar magfiratolla buli óre.